Hello, good morning, viewers khan. Bishi din bishi de aji ekta video banabole karne jai ase. To aji early in the morning, it's 6, I think, 6:30. To sunrise ni olai ase din sang de. Sun bi aji to phili pra sun ola ra apni bi dikhi thakibo, mountain duita laga beach pra eman bright ekta olai na apni bi dikhi thakibo. To ene ase aji laga weather toh olop pani bi giribo enika laga weather nishina ase aji toh. To viewers khan, apni khan ke bi olop dikhai di ase aji morning te Tuensang laga weather toh enika di ase. To moi kali nohile porsu toh moi Mokokchung jai jabo. Tate pra hi aro Mokokchung pra hi moi Dimapur jabole ase. To guys, moi yate ministry karne aise, Isor laga kam missionary karne kam kuribole karne aise. To finally successful hoi kena etia toh olop din, ek din dui din ene baji kena ase, etu khotom hoi na toh aro Mokokchung te jai kena, tate Mokokchung te bi aro bimar manu ase, etu khan bi sai kena hi moi Dimapur jabole ase. Etu karne morom pra moi karne narukhi kena apni khan pray te hodai din yaad kuri thakibi de koina etu bi janai di ase. Aro etu la mountain toh saishe koile toh volcano eruption hua nishina lage, sabi dhunga toh enika hoina ase, viewers khan. To I hope apni khan bi etu video toh enjoy kurishe koina biswas ase. To log kuribo ami khan aro next video te enika laga te. Tab tak apni khan sob take care, be safe and be careful, okay? Bye bye.